Hello, Vain Consider to Gravitation Chapter 3 Chapter Kakanzir Trandona Science 1 Physics kan B kami khanidona chunga chuan voinatan chuan pathum hlom thungan thena masabera Newton's law of gravitation kan zira chumin nuwa Freefall chuan small g acceleration due to gravity kan zir telon bokani masabera Newton law of gravitation hi kan soi main hemi word gravitation omzia hi in riat photanga ya in riat tu chu a thon tu in riat ome the Newton a chan chin kha enge e pulpung oma chuan tuta chuan amuzala titiang chuan e pul kha aron tatla o hemi kan soi phain thon tu ngai nom de om chu heti hun lai Newton gravity law of gravitation a device lai a formulate lai hian college a kaloni an college an khua England a khan an rampum khan England a khan free le ni tur lai dal gian free hlom da kha lenga kami ba khan college ka chol veka an khua khoda khan hotir hlom ta di chu Newton a po hi an farm a khan ho a thon thon sela chon hetian a mua amudla an apple hi ron tla chon he lo poi mo lu tuk ro pui lu tuk hi device choke antini kha chon thu kha aza ve digani aza ve diklai chu plague or free leng ti kha dika an khua ho ti de po kha dikani amar chu apple ron tlal rang the mi ron phai to chok ti lai tak ro kha chu fin fia the do lo ani ya kha chu thon thu mythology me to ni chiang tak oro chu heta hian scientist te kal ti dan in hria to chu scientist te method physicist te method in hria ta du chu harasa takin halu tokin mo research and beju tang mu chho thne thil hi all samte khatianga apple ron tla wa me me chomot khan ni lo ni he law of siam chona he law of gravitation ti chona po hi 2002 law class 11 0 Kepler's law of planetary motion in Lezerdoni. He Kepler law of planetary motion sahi tatranga a derive chuani Newton hian. Chunia apma a scientist dang physicist dang tan law siam chua to sa atrang hian formula te law dang te law device chuak thirani. Kan sai photo kha axiom geometry kan zer to kha axiom to sa trang law ron chuaka theorem ron chuak thin chon theorem dang kha chole thei khatia zel kan physics ate point ho kan law kan ti kha law dang to sa trang kan device chuaka ani tlang puini chu in thria turania thil ol samla tu kha damla tu atanga thria chongot kha ani lem lo ni kha no thre ma sakber tur le gravitation hi award trim hi mi Newton mang ma sa tu nia chuan introduction ta ni thoma se na ki na Newton law hi za hi ahula chuan dikin thremai la nuwa thil tam tak fril fia thelo kha ron nei tak no khan thil tam tak lo thil engemo fril fia thelo an ron nei ta no khan hi sangkha zaruk le somsari le ti bor vele ni ta ni he thil device chuan sangkha zakwale som panga khan Einstein an law dang ron mu chuak ta theory pui tak general relativity he hianin Newton law kha dik lo kan ti wat lo a dik thawa ma se thil thren ka hria fia thelo thil fia thelo ni kha general relativity mang hen ron thil fia vele ta ni voina chua tu na chon gravity chu thil tu force concept to rule tu ani hi universally in pomani to ni le kan en chidang Newton's law of gravitation a statement hi he copy ngai in memorize bok tur nim ba ha tang every object in the universe attract every other object with a force which is proportional to the product of their masses and inversely proportional to the square of the distance between them between them being the logia ka between them the I chuan between their centers din thladon ya le hi a hria fia da chu a lem gan soi fia
then object pakhat a awma tlai wat poimo key point poimo chu attract hi ni object pakhat a awma chuan object dang he ten pakhat dang awm le ni chuan hemi te pani hi an ri zawng he hi m taila m1 ti taila he hi m2 ti ve thungila chuan an center le center in kar hlat zawng hi let's say this r small r mo chuan Newton law na saita chu every object in the universe attract every other object anin heap ta ni le heap da tinga soi thina mizo tong hian gravitation ni le heap na ni lo I mass nei hrim chuan an nei vek ani gravity hi gravitation ni chu wangin le chau ni loin ni point thea thla point thea nangma le I bullet thian pai thian nu kha khani thei tho in hi vek rina mass om hrim chuan a thena atlema thena chu tama chumi lai ain heap di anin heap di hria ta kha science chu ni to thoma sela scientific talk lo eng tianga na sign nge in heap ti ka hria te langai ta ni chulai ta chu ti scientific tu ta ni kan peng le lo nga voin chu min ain alum deu a scientific view na a scientific talk lo the scientific talk the scientific diktak tu chu nimin kha 28 degrees Celsius ania void 30 degrees Celsius ani iti chuan ta kha scientific talk lo tu ni acha I quantify ta number I chan tir tla alum zong kha tu tiang che chuan I anin heap ti kha science su ni ve thoma se la scientific talk lo wa eng tianga tam eng tianga na science nge heap ti kha I soi fia te khan science dik tak kha tling ta ni chu tak chu ne Newton po harin ain heap ti kha soi ringot lo wa a quantify ni number a chan tir with a force at the force on that which is proportional to the product of their masses hemi te patin current him nom na tiang hini force is proportional chapter ma sakat se to kha second law of motion proportional to the product of their masses at the mass to m1 m2 ni hei puntir tu algebra chuan te kan ja thei ka puntir chu m1 tian x le y puntir chu xy kan ti me kha khatia khani mai which is directly proportional to the product of their masses at the hei hini phot number 1 enge soile and inversely proportional to the square of the distance between their centers inversely ati chuan alet lings a reciprocal soinani force bok kha is inversely the 1 by square of distance between their center hey and center in kar la zong chu r hin ta r a square ati square okay and he Newton's law of gravitation in a sorry statement pati chu ta chon hemite pati kan kai ko pang kan combining equation 1 and 2 force proportional to m1 m2 r square kha local he equality la ni lowa proportional to sign and chu wang chuan he hil ti la kop top theini now mathematics kan mang lenga equal to an thlang to proportional to sign ni f equal to chu kan soi tong khan proportional ke equal to da don chuan line constant ron omangai ni right hand side a hian chu proportional constant chu capital G kan phota m1 m2 by r squared now hey hi ni mo Newton's law of gravitation kan ti chu ta hian f chu kan thria force soina den hi dan da zong m1 kan thria m2 pon thria khamin hi battery zong ve r chu anin kar hlat zong G local ta hi nge so say fe lawang G is a universal gravitational constant antini okay and the value is whose by heart to memorize so whose value is 6.67 into 10 to the power minus 11 what would be the unit Newton meter squared per kilogram square very important you memorize sangai tani
le he equation hi Newton's law of gravitation kan ti chuin ta F equal to capital G dia soi kher ngai a chan chun kira small g kan la zir le don capital G m1 m2 by r square le object pahni te in him na zong chu he ti ga lo chut thei da ni hi cho the scientific em ta ai hip di ri got thret kha tok loi him na zong kha kan thret te chu an pahni ri zong ka hrela ai gar la zong thre bokila capital G chu he a value kha ngai reng ni le le in him na te le nang ma in him na te le in lung te him na te le in thla him na te rc na him na khang zong zong kan G value kha ngai reng he hi sir 36.67 to 10 power minus 11 now if you look at this very closely hey look at entire value atele to goni 6.67 into 10 power minus 11 ti om je chu okay let me erase this kan je thaliam G kha 6.67 into 10 power minus 11 kan ta a value hi aterap thalo to gani mo hi a om je chu 6.67 by 10 to the power 11 tinania chu 6.67 by bial som pakhat wa som pakhat tinani chu value da taka zero chuan khat ni thum bial ka som pakhat om ta som dang khat thum li nga ruk sari riat kwa som 667 tinangani atte le tu ta value hi chu wang chuan a lo khalo en le te la F equal to capital G m1 m2 by r squared lo ngai tuang enga ti ibulami ne khan in hib lo in hi Newton khan in hi pa ta ma se in hib di khan kan notice lem lo kan mu the lem lo ni eng wange en chinang en dinari thian pa ri zong kha chut also number te mang te la ibula khan bu fai ke ji sa omani chuan nang ma rizong kha awara chut ol samlan bu fai bek thot le meng lung tu ke ji za tho khom ta ni chuan ai kar hla jong kha en na sorry not has to tu da hian an bek pakhat oma ke ji za bek pakhat oma ke ji za ani kar la jong hi meter khadita se engate hemi den hiblo en chinang f2 6.67 into 10 power minus 11 raudianga into m1 100 m2 400 distance ka 1 square 6.67 into 10 power minus 11 into 100 le 100 sing khalo chokta 6.67 into hen kan multiply chuan minus 11 le he 10 to the power 4 tinang lo ta chum je chu 6.67 into 10 power minus 7 alani chau mai ni fathiam to bi khan anin hib chu ni hib ani he bek pan ni hi ma sen hib na hi an ngai to ta la aterap thal tu ni 1 newton boting lo 1 newton hun makta duai so ma thena hun khat ang vel ani chu wang chuan in hi ma sen thim na kha alang phata lo ni hetia ron lang phatur chuan ari na kha tamangai hle ni entianan leile leile na ma tak sak en ve thung tong let's take it khovel rizong hi 16 to 10 power 24 kg ni approximately he calculation kan mang cha don chuan nangma rizong he entiana chut ol samnan le bok tle taila 50 kg tlointa se tunita lamo nang le lein kar kha r hian center of the earth hi radius of the earth he khovel inta tlahi ding te dinan lein kar to center of the earth lein kar to radius of the earth khania radius is approximately 6.4 into 10 power 6 meter hi ba ha to ro ki da kan lamang do constant ve thon dia khovel radius le khovel resolve hi now let's look at the force g
value da tho 6.67 to 10 power minus 11 lo nia nga covel result ga 6 into 10 power 24 number result ga 50 5 6.4 into 10 to the power 6 6.67 or his square tour and here can multiply nga 10 power minus 11 and 10 power 24 here 10 power 13 lo chuak ta ni into 6 left 50 ka 300 chuak ve boka okay 10 bor ve lo chuak ta ni chu and chu tai la let me do some calculation outside 6.67 divided by 40.96 into I have 4.88 into 10 power 14 10 to the power 13 12 no, sorry 10 to the power 31 10 power 1 10 power 2 velo chota ni chu 488 newton ti dan tan ti kha chuan he chu lang tham ta nang le le kara in thi na chu 488 newton ang vel lo ta chu i tak sang e po khala feel the dan he chu han zuang ma le tlak thla le zel che he tiang khopan na hian hi tlat che ti na ni ti khan capital G value tlem em wang hian force ron lang chuak tham tur kha chuan hey mass he tiang bor ve hi ni ngai pakhat kha 10.24 rit lut tuk ta ni kha tiang ani lo chuan Newton law of gravitation kha aron lang tham thin lo ni chuan ni thread dun fundamental forces in nature hi pali omantia nakina pol sa zo le zel zel dona pakhana chu electromagnetic force antia electromagnetic force hey nakina khanla zer do class te na electromagnetic force oma chuan strong nuclear force e po class te na tle ma zo kan zer don any forces in nature honia then the weak nuclear force omleni chona to bera gravitational force heng gravitational force hi achak lo ber angna langa chuti rual chuan gravitational force is it extend up to infinity arrange kha zao berni achan chu a himna kha chaklo don lang ma se la deu do mi po hip the ni ni hian kan le chu kan le hi hlale tukta kilometer mak duai za som nga vela hla om ta le ni kar hi aron hi phade electric charge ang de zo hi phatore re lo chuan chu ai hla po chu ar ni hian ar sidang pokala hi vele zel thori that's for your side knowledge now a question arises he chu class pakta kan di huna ti pui chu ka tu na chu ka in real real long tu ta kan soi me miang ti hian khovel khom ta lung kha vom chho te la aron tla thale thina ni te lam pan khan eng wange ka di chuan anin hi wang khan ta tlai center of the aloin ta se he lung le in karan him na ma kha wang khan lung kha lo ta thale thina ni now Newton's third law khale le de la amasa chapter ma sa kan zer kha Newton's third law of motion Newton's third law of motion also to every action there is an equal and opposite reaction action om chuan reaction kha om zel tina ni ein thuk chia a direction rin opposite scene lung kha kan vom chho kha leina hi ba wang khan aron ta thale kan dita amaro chu
lungin lein lung kha hi ban ti rual ro khan lung po khan le kha hi ve tho ni he Newton tha lo mang chuan lung le khan lung laka force of actual lung zo po khan earth laka khan le laka force karon ek ve le tho ni equal opposite now a question arise enga tinge lung kha ron tla thlai kan hmuwa le zo kha lung lam pana kal lo kha zo na har dom ta ni zo na pui da kan ya yang ai to me jon zo na mol ta ke mo lo ti me te ase he zo na fing lu tu kan ni enga te lung zo kha ta tharon tranzel enga te le zo kha lung lam pan khana cholo ti zo na khom ta ni ai hi ko soi to khan lo ai to phol na ki da class a ta class ta kan la pu da explain kan la tum don ya atle min equation ve kha ziana sat le de hle ka ngai mi chang tu rian le adot le ka la zir tu equation of motion chapter 1 kan zir kha gravity ya big hang at running kan zir le do na chumi ne chuan la soi ko kan tum don ya tu na ri chon na sei don lu tu ga nang man kan long ai to pholang cheu o le na hi ba wangin le lama engki man tla ringo ta enga te le kha athil hi lam pan khana kal ve lo kha zo na kha ni another question le na hi ba wangin thla hi te na kal kwal thai te na hel kwal ta enga te le ling zo kha thlen ve lo enga te le zo ken thla kha hel kwal ve lo kha zo na bo kha om thei ni now adot le kal mind gravity ja bo ke ve khat kal soi le lo ga enge he law of gravitation hi poi mo na he law of gravitation poi mo na chu tam tak om theya masabera jo gravity hi om lo ta se di zo ngai to de ya gravity om lo ta se masabera cho number 1 a chuan antenna thil hote lu ja thla de inoi khel ta bol kha pe ta ula bol kha hek do lu tu ni pe da ga thok de nga aron le to lo wa hai jama juanga I thok de ya iron le to lo lo he kan on wa atmosphere om theina chan hi boruak om theina chan hi le him na wang le him no mo se boruak lo an thok dar ve ga in survive do lo ani chu chuan ke I hriat dai do chu kan le hi vir char chara chir dia ka motor lo tang ta tlan chuan tuma an ti zong lo vir ta te na tlan chuan tuan che tak tak chu chir dia ka avai perwa wak the dian tan jeni mo motor sin ka le him ne khovel poi ka tiak thau ka ne chak do na vir kwal ve thau ta le him na om lo vai ka chuan ti khana vor chho don min vor chho me don ni le op thi lom zong zong ka khang vel zong zong wa khan gravity om lo chuan an survive don lo ti da ni second khat bo kan tam lo ang le let's go to the next freefall freefall ka ti hi thil dang ni loin anor tu shan pa om mi loin ti teang the uniform subton zia phota statement hi hei lo bahar le don ne the uniform accelerated motion in a straight line due to gravity is freefall kan ni chu antenna in chung sang a khan I ding ta a zong thla lo mer oi zong thla chu lo le me la lung te kha te ni king ani ila thlak lo chuan vom mi alawin mo I von da ka thlar wa la he hi amai la chuk tha don ni hian atla tha don ni hret vek to kha thil atla tha ta a kha motion he lai a chuk kha zo he motion hi straight line ni he motion hi free fall kan ta chun tan free fall he lai free ti tong kam hi a om zia bera chuan ai mi tlak thak hian nor tu om lo ti na ni ama le him na wang liu liwa tlak thak kha ti motion kha free fall kan ti he hi poi mo mok ta chuan uniformly accelerated om je chu he thil ta thla hi mo at tlak hi at chak tul ani a speed a velocity kha ngai reng mi lo a velocity kha constant lo atira zoi mo na ta rang tul la a tlak kha na san po le a tlak kha an da ting me ni in chho khana tang chuan thla se
mi string polo sa se anawak lawang anda deu ni pon asia chong na don na to view chong thun na don na takani to ni dam chok khe to lawang kha khe enge chan gan di chuan acceleration kha accelerated motion ni atlak kha da kha chak tul tula a speed kha chu ngai ren se mo in chu sang deu lo kha tlak dan da khain ang reng don ni a speed a velocity khain ang se a velocity khain ang lo ein accelerated acceleration kha tat chu wang chuan tlak po kha lo na thin chuan hei hi free fall kan ni kha tiang kha example a chuan to na mi chi tlang atanga zuang thang chi te lung kha te kan tlak thang si te ruwa ron ta thla chi te poi free fall khan na kida hei chu kan na jera pon san jo ka detailin now g small g acceleration due to gravity acceleration due to gravity na kan zero tak che free fall kan tia acceleration ron om kan ti kha acceleration kha ni tu na kan zero tu chu acceleration due to gravity and the kera thil thare kha akal chak tul the statement the acceleration you have to copy down the acceleration produced by gravitational force of the earth acceleration a symbol a small g kan mang gravity okay len newtons law ha kan ngai to liang tan khovel oma ta hian lung object pakhat om le lung ti meng he here ri zong hi small m ania tun hnuah jong khovel ri zong hi capital M hi kan mang to don capital M kan ti chuan khovel ri zong soina chuan kar hla zong kha radius of the earth bok khai le dona capital R newton's law mai nei him na en chu chu lawang F equal to capital G m capital M mang me m1 ai khan capital M alo nianga small m by capital R square hey hi ani current him na om dar ni chuan Newton second law ke entaila from let me change the color Newton's second law and this F equal to ma ma se a hi kan mang do local acceleration kan soi tong khan small g kan mang chu wangin F equal to mg kan tia force rare ka mass acceleration wang omatia chu kan force chu kan mass chu acceleration to small g da ni so one le two hi a left hand side kan jon f ve ve ni so I equating 1 and 2 kan tia left hand side f ve ve ni vain and right hand side point ang don mg equal to g capital M small m by r squared heta hian kan thre tur chu m small m le small m hin ang ve ve small m chu hemi rizong hemi mass kan soina khai ta ni helai small m po hemi mass to kha so kan transpose ang small g chu small m sol man la phe te la capital G capital M small m by r squared small m kha lo phenga noya chuk do dro m le m kha cancel e thei ta ni so finally we have Hegel formula chu ta ni acceleration due to gravity formula small g equal to capital G capital M by r squared thil poimo te waron lang chota hi copy na ba ha le to wa hian small g chu chona na poimo chu capital G he jo value kan threto 6.67 te per as11 ka capital M khovel rizong capital R khovel radius ta hian mak te with small m kan cancel da dei me ni hemi hi poimo ne me chu tun mai man lai thon thu dang a soi le lo don thon thu ka tia thil tak tak ania man lai Aristotle te hun lai khan BC zathum le somli somga chobor vel khan
no bang pakhat school hi ne ni Aristotle khamo scientist ro puilu tu ga physicist ro puilu ba se dik to lo khan ne ni chu no bang pakhat khan lung pan hi lo kenga object pan hi lo kenga pakhat chu pakhat ari azang zok ari zok kha azang zok let som ve na ri ni omle chu pakhat kg somitas gram kg khanda se pakhat kg pakhat hi 1 kg ni pakhat 10 kg ni chona akut dinglam le ve lama khan lo kenga chon Aristotle kha zota ni khoi inchu sa dal thak thele khoi hinge le thleng ma zong ti zona kha zota ni chon Aristotle khan ari zo kha thleng ma zo kha ale somina rita chu ale somina thleng ma zo ti kha chang ani chona no pa po kha oi ve me a azon zui to lem lo a thil har sa po no experiment khan perform jok me o a perform lem lo a ti khan a jitu soi kha ring top me ni soi do kha 340 bor vel ani BC thu ji gan pom char ta tu ma khan question lo re kha idea kha that objects fall proportional to their masses an rizong atam po le an tlachak an velocity chak tu khan lo ngai ta ni it was in 16 akum za chik a to lo 1600 AD a khan sanga zarok tu lama khan ti na ni chu bor khan an Italian scientist by the name of Galileo khan kha Aristotle ngai dan kha diglo na khia ni Newton a man ni Galileo hi zo khiala diglo kha na nga ya kha ngai dan a kha fellow kha na khia ni chu wangin proof inclined plane mo tiang ayan bol hi lum thin ta chu tiang experiment a be tang le simple pendulum na kina kana soyang ka chapter to ber kan jetu simple pendulum pipu why na ti me tiang simple pendulum experiment a be tang khan helai simple pendulum ju tan om ta ti an then ta pipu tiang hi pipu te poi simple pendulum alo in ta pipu in then te hi helai result in khat mi lo min then re hi mo helai jang deuh ni se helai ri deuh po ni jok ta se tian then ta la akal result khain ang reng thoni khat tang khat ari zo in khat lo ti ngai dan khan ai dan thil tla re rian chuan hi tak tak anem a hrian lowa a thon thua chuan leading tower of Pisa hi lon ta ni leading tower of Pisa chu a lem te mu to kha building mak tak me te na on tlat me ya chu wangin leaning ti mi kha poni a chi ba kha la lona chuan lung pa ni kha ke ngani a ma mi ka experiment ka changa 10 kg le 1 kg a thak thani lion mi pui en trup me ya a thak tha ve ta pani khan a rualin mak deu me chu ke som kha thleng ma sabik chuang mi lo a rual khan thleng chat me ni pani khan chuan Galileo na soi chun zom zel la chuan kumeng jang kan ti ka sang zaruk sa za thum som ni chuan ai ka kum sa kha le zakko chuang ni chu sang ni dot kha thu tak rin an lo ri kan mi khan Galileo khan dot ni kha ron falsify aron disprove ta ni chuan Galileo khan nu khan soi chun zom le ta a thei lapuang chi le lung thei thak thatai la tai ro kha chon lapuwa thleng mo zo chi ngani kha ti hian argu ta ni boruak ke na alo le zong ati lo nem wanga ni lapuwa kha force ka lo chak ve lu tu ga kha khan a kal kong kha ti muang pha ni speed kha ti khana soi fia ta amaro chu experiment kha a short he lo a chan chu a hun lai khan ania soi zel la chon boruak lo da hmuna chon ni thak thailan pa ni thleng rual thong ti khan a soi chun zomani ma se hun lai hian vegam pump den na nei tha tok lawa ya theory ro khala soita practical khan a demonstrate a short head lo ta ni pui ho ba khan it was ni china kan zirta ga mi kan soi Isaac Newton a khan ni experiment khai ron be Galileo na a theory a soi kha mo tube pani la pakhata poi cheng thir poi sa thir kha da pakhata ar mulhi da thungani boruak an omla thak tha ve ven pani hian chiang reng ar mulka thleng muang zo kani mar chon pani hian boruak khala chuak ve ta ve kam pa ma hi chuak ve ta khaminu tha le pani arwa khala thleng chat to me ni
value chu soi kha dik ti kha ron proof ve ta ni le chu enge khati ga soi ka ron soi ta tu thon thu kha ron soi du ngai lawin mo a thiam to tan chuan he lai ti ra ka ron zia ta he lang vek to ni gm by r square te khan he equation a hian ta hian en la small m om lo re object ri zong khan small at g khain katlat lo g value determine to chu capital G te capital M te capital R te chu khovel ri zong khovel radius le universal gravitational constant khani ari zong a object kan thil tha lung te ni mor r mulani mo cheng thira ni mo kha alang lo re equation a hian chu wangin rid deuh pawh se zang deuh pawh se an tlak thlang zong kha en ang reng ta ni china kan soita engati r multe chon parachute te hi engati nge atlak muan tia kha chuan r multe parachute ang che chon boru kha ti hian ron nor chhoni mo I thread do boru kha ron nor chhota chu wang chuan gravitational force kha ni turang kha la chakhana kal thelo force kha ti zong hian ma ri zong kha kalma se ti zong kha force a kal ve thowa he hian va subtract the true force kha chu wang chuan chak tak khane chu ta thlabe thelo ta ni tiang buan ar mul po boru umlo na huna chuan parachute eng bo king mala mo om jene do lo ni na deu khani tlai ta rum don tho ti na ni chu equation a hian om lo re now let's find the value of this g small g value chu le lo long he hi memorize ngal bok tu ni then there will be enough for segment kasi dukhan capital G chu 6.10 power minus 11 into Newton meter square per kilogram square m chu 6 into 10 power 24 kg r is 6.4 into 10 power 6 meter so small g becomes 6.10 power minus 11 into m is 6 into 10 power 24 by 6.4 into 10 power 6 whole square tikhan ina lo chok ta la the value comes out to be around no wait let me just go put 6.67 into 6 divided by 6.4 divided by 6.4 again will give you 0.977 into 10 power 10 power 24 le 11 tang hian 13 na chuaka waya 10 power 6 to 10 power 12 gives us hey le he ju subtractor ta 0.977 into 10 power 13 tang 12 by 1 gives us 9.77 oh hey hi tiang kan la kan round off 9.8 kan ti 9.8 meet enge kha acceleration kan itro acceleration is unit 2 meter per second square hey hi lo ba ha dang chu oh nakina kan la chok na sa don to kan ni to let tutorial sa chuan achang chuan hi chol samnan tipon kan round off 9.8 a 10 te pokan mang train more chu 9.8 ka accurate jok ti ka set to okay kha voin dan cho kan du to kha